Бу хабарда эсгерилине, ерге бир тамчы бал тюшген болгъан. Шо балны айланасына бир хомурсгъа гелип, ягъаларындан ялап, шулай леззетленип тура болгъан. Гетмеге деп урунгъан заманда гетип болмай, шо балны татывун табып, къайтара гелип, ягъаларындан ялап, шулай тура болгъан. Артда да бу хомурсгъа ойлашгъан, токъташгъан, шо балны ичине гирип, шондан кёп-кёп керенлер леззет алмагъа. Ичине гирмеге де гирген деп айта, чыкъмагъа урунгъан заманда чыгъып болмай, аякълары батылып, ари талашып, бери талашып, шо балны ичинде оьлмеге де оьлген деп айта. Алимлер айта, фукъагьалар, дюнья не затдыр деп айта. Дюнья шо бир тамчы бал йимик затдыр деп айта. Ким шо ягъаларындагъысына затгъа рази болуп, аз затгъа бютюнлюк этип токътагъан заманда шо адам къутулажакъ деп айта. Амма дюньяны ичине гирип, шо дюньягъа батылгъан адам гьалек болажакъ деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта болгъан асгьабаларына, къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Тааланы аршыны айланасына шо бир минбарлар болажакъ, адамлагъа онгарылажакъ. Оьзлени бетлери де нюрден, опуракълары да нюрден. Асгьабалар радияллагьу ангьум сорагъан: «Я Расулаллагь, кимлегедир олар? Шагьитлерми, пайхаммарлармы?» Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Олар шагьитлер де тюгюл, пайхаммарлар да тюгюл. Олар ал-мутахаббуна филлагь, Аллагь учун бир-бирин сюйгенлер». Аллагьу Таала бизге де тавфикъ берсин бирибизни сюегенлерден болмагъа, я Аллагь.